Ok, c'est parti, ready. Bon, on peut y aller? Je n'entends rien, on peut y aller? Oh non, encore plus fort que ça, on peut y aller? Ok, c'est parti, allez! On lâche tout, ready. Allez. Voilà, ça balance comme ça, les premières vitesses, et puis première sensation. On continue. Allez, la suite, ça se passe tout là-haut. Allez. Voilà, ça commence comme ça et ça balance dans tous les sens. C'est la première mise en condition, les tout premiers contacts avec la machine. Voilà, ça balance. Allez, tout doux pour commencer. On y va. Allez, on accélère tout ça, c'est parti, on passe à la deuxième accélération. Voilà, comme ça, et action! Ok, on va se faire une petite pause, on va vous laisser respirer un peu. Vous êtes toujours là? On continue. Ok, je veux voir toutes les mains en l'air pour continuer, tout le monde les mains en l'air. Allez, encore une fois. On y retourne.
Allez, c'est reparti, les amis. Le petit coup d'accélération comme ça, allez, finale. Allez, c'est parti. Dans tous les sens, pour terminer la dernière vitesse, la dernière accélération. Allez, comme ça. Ok, on se termine ça en douceur, les jeunes. Je vous ramène. Machine. Vous l'avez vu tourner, ça va recommencer. C'est à vous de venir l'essayer, les jeunes. Je vous attends. Prenez vos places.